Tugita na mbere na nteto ingi, nandi ikundi kimwe na riitwa Imenti Development Forum ni bethiritwe bakimeneria thirikari iria irio kagitene gaka rungu rwa Rais William Ruto, bakiuga no ka goro ya uturo itite na mbere kwithirwa ikiongereka, na nkuruki bakiuga guti na wagi bwa, kuri na wagi bwa gwiti na mbere, nandi bakiromba thirikari gutegera macha jonthe na ndene. Muthuri Muriuki nacio nkuruki. Kinyite ntere cia Maili Saba, gikundi kia Imenti Development Forum nikenda bomba utetheria cukuru ya Saint Matthew kwithirwa bakiambia muradi jwa kompyuta, na gikundi giki ibaugite mworoto jwao ni gutigira wandi cionthe 20 cia ntere cia Imenti ikethirwa ciina muradi ja juju. Ntuura cietu cionthe ikwona mitandao ya kompyuta. Na twambiria na gwetu South Imenti, kumite Abogeta West, ntuura yitawa Irimbari, beeja bandetera 1 million, na very soon nkabeta mbuni ngugi iria turitite. Twacoka tweta Central Imenti, tweja North Imenti, narua twi Buuri, na mbwire kinya kethira constituency cia Imenti tukuthiuruka cionthe, tutathiuruka wandi cionthe. Twina wandi 20 cia Imenti. Na nkwenda ukwahakikishira guti wandi kinya imwe tutitiga ina ICT center. Tuuma tugacoka South Imenti kairi twita ward ingi, ti Abogeta West, twite mbuga Abogeta East, kana Igoji East, kana Nkuene, kana Mitungu. Twambirie kairi twije round ingi. Twathiria twite ingi, twathiria twite ingi. In the end, tukethirwa twina ICT center in every ward in Imenti. Wewe umesomeshwa na society. Society ni mama yako na baba yako na your relatives na group ile ilisomesha wewe. Mbona usirudishe kitu? Eh? Kupeleka kanisani 10% ni sawasawa. Lakini 10% ya kanisa inaenda na mambo mengine, si ni kweli? Ngoja sisi na sisi, kwa sababu mmetusaidia tukafika pahali tumefika, na tumesema tufanye nini? Tumrudishie mkono. Na walieleza vizuri, mama alitueleza vizuri, wale supporters wa Compassion si kwa sababu wako na pesa mingi, ni wanajinyima ndio waweze kusaidia watoto wetu. Na tukipata marafiki kama wale wa Compassion, tunawashukuru sana. Tukitaka Kenya iendelee, tutenganishe siasa na maendeleo. Tujue saa hii ni wakati wa maendeleo. Wakati wa siasa ukifika, tutapiga siasa, tutaongea maneno ya siasa, lakini kwa saa hii ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Sawa sawa? Amwe na bubu, bakarira mantu jegie mirandi, betha bakirotera thirikari nene, bakiuga rutere rwa Imenti mwankira nandi, ti mirandi iminene ya thirikari ironekana. Imenti narua, 2.5 years, and even slightly behind. Batwi development yetu ni irungami. Ngakuuria narua ugwe ja mutuuri o Maili Saba. Kwi we ugomba gukiria njara akambira mirandi iria ikwenderea thirikari? E barabara, ruuji, kwina ndamu twabangite kuuma igita na Mheshimiwa Gatobu ari aja na iji, narua ina turi na mirandi iu. Twakara twaicokia twakira ri, mirandi iji ikathithika, tukeja gwitera atongeria betu. Ati tuge tukare nthi twikonote tuge nandi atwetere o atongeria betu batuchinchirie mantu jaja, gutikarika. Ukeja gwithirwa gutakarika miaka 2 ri, gwakarika ingi, imbi, miracle iriku ikathithika? Tikaba twite tuciitirie, tuti na inya. Na ki mantu jegie biashara, bauga thina iria ndene Kenya, ni thirikari iji ikwithirwa ikiria ugoti bwa iguru, mwanka kurita biashara ukethirwa gukirema. Thina yetu na biashara inayumite antu ba kuthima. Thina yetu yumite ki thirikari, twei magoti jamaingi, na tutikumba gwitaniria ajo ngugi. Tutikurega kuria ugoti, tima, lakini turie ugoti na twone ibu gututethia ngugine cietu cia biashara. Narua utwe nduka iria uju Kisima utete kugitithua mbeca cia mwaka cia license. Lakini bukwona manufaa ja kugita license iu? Nukwona manufaa ja kugita thokone bweta kwendia? Ibukwona manufaa ja inya buntu bwa matatu na bodaboda kureaga ugoti stage? Now, what we are saying, na tunaongea kama sisi wananchi, the government itokezee ituambie vizuri, hii pesa yetu ya kodi ambayo tunakata kila pahali, mbona inatumika vibaya? Tunataka itumike kutusaidia tufanye miradi yetu, si ndio? Na muthiene ni mantu jegie ukaria, akirotera thirikari ni thira ikwonekana mono ntere cia Maili Saba, ara kwithirite kwina wagagia kwa ntuku na ingi. Hapa Ikundi 2 weeks ago mtu ameuawa, ambaye kwa bahati mbaya hata alikuwa ni mwendawazimu kwa soko ya Maili Saba. Na wale nyang'au waizi wanatoka pande ile, wanakuja kuchukua ng'ombe pande hii. Kwa hivyo tunaomba serikali, hata kama sisi hatupigi siasa na hatupendi siasa, tunapenda maendeleo. Hakuwezi kuwa na maendeleo kama serikali, na sasa tuko na deputy president, na kama kweli anatupenda na ni deputy president na anasema mlima haijaguswa, the people of Maili Saba, Maili Nane and the general area here, the insecurity is intolerable, it's not acceptable, and we ask the government that they must do something. For coming. Na nimesikia hapa mko na shida ya security. Unajua, the main work of the government is to provide security. The purpose of electing a government is to provide security for the people as well as protecting their property. So what we are requesting the government to do, hata nilisikia mkisema yule mtu aliuliwa hapo ni mwendawazimu. Hakuna mtu mwendawazimu kwa security. Everybody deserves security. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutuji wa Kangangi.